וואס? רבותי ס'איז ערב שבת. חברה, דאס איז א ס'איז א צרת רבים. ס'איז נישט קיין פריוואטע צרה. ס'איז א צרה פון כלל ישראל. ס'האט זיך אנגעוויזן די לעצטע פאר חדשים האט מען געזען ווי גאנץ כלל ישראל איז זיך צוזאמען געקומען ארויסצוהעלפן, יעדער געטון וואס זיי האבן געקענט, מען האט אוועק געגעבן דמים תרתי משמע, מען האט אוועק געגעבן געלט, בלוט, און אייגענע צייט ארויסצוהעלפן. ס'ווערט געברענגט אין ספרים הקדושים אז מען דערמאנט יעדן טאג דערמאנט מען א גאנצן טאג דערמאנט מען יציאת מצרים זכר ליציאת מצרים יציאת מצרים יציאת מצרים פרעגן די ספרים וואס איז די גרויס זאך פון יציאת מצרים מ'דארף רעדן אין גלות מצרים אידן האבן מיטגעמאכט דארטן מ'איז געווען דארטן בחומר ובבינים נאר וואס דען די גאנצע זאך פארוואס אונז זעמער געווען אין מצרים איז נאר כדי די אייבערשטער זאל אונז ארויסנעמען. מען גייט אדורך די פראבלעמען און כלל ישראל איז ארויסגעקומען איז געווען א גרייט א פאלק גרייט צו מקבל זיין די תורה און צו ווערן א כלל ישראל. מען זאגט דאך פון צדיקים אז פון מיום שחרב בית המקדש איז די אידן געדארפט גיין אין גלות אריין. איז מען דורך געגאנגען אפאר אנדערע מיני גלות'ן, קודם איז מען דורך געגאנגען די גלות פון די נשמה, מען האט פארלוירן די בית המקדש, יעצט קען מען נישט פארשטיין די צער, שפעטער האט מען געליטן מיט די נשמה, מען האט אונז געטרייט אויסצורייסן, ס'איז געווען די צדוקים, ס'איז געווען דורך די דורות, ס'איז געווען געוויסע גלות'ן וואס מען האט געטרייט אויסצורייסן אידישקייט, מען האט זיך געדארפט שלאגן מיט די עבודה זרה, מיט אלע מיני נסיונות. די לעצטע פאר הונדערט יאר איז מען אריבערגעגאנגען גלות הגוף, צווייטע וועלט מלחמה, מיט אנדערע זאכן. היינט, איינער האט מיך עס נאכגעזאגט בשם רבי יענקעלע, אז היינט אין צייטן די לעצטע גלות איז די גלות פון די נפש, אן emotional גלות, סטרעס, די עולם ליידט פון סטרעס, anxiety, מען האט אזאנע שווערע צייט וואס מען גייט אריבער emotionally. מען האט אן abundance, אונז לעבן היינט ברייטער ווי אמאל, די ארעמסטע מענטש היינט האט luxuries וואס מען האט אפאר הונדערט יאר צוריק נישט געקענט חלומ'ען פון, אבער די עולם איז צושאסן, מען איז צובראכן, די עסקנים אין כלל ישראל און די professionals ווייסן אז די רוב ציבור, די וועלט, מען ליידט, די עולם איז, מען האט אזויפיל פראבלעמען, און אזוי ווי ביי די פריערדיגע גלות'ן איז מען נאר ארויסגעקומען מיט אחדות, מיט זיך העלפן איינער דעם צווייטן. כלל ישראל, אונז זעמיר א גוטע פאלק, מען העלפט זיך אזוי ווי מען האט געזען יעצט די לעצטע פאר חדשים, אבער אונז מוז מען face ן reality אז מען מוז אנהייבן צו טון סאך מער און זיך מחזק זיין איינער דעם צווייטן emotionally. מען דארף זאגן א גוט ווארט פאר איינעם, קען קיינמאל נישט וויסן וואס ליגט יענעם אין די הארץ. איך האב מיטגעהאלטן פערזענליך מיט נחי. און מיט מלכי פון זייער חתונה, און נחי נאך אפילו פאר זייער חתונה, איך וויל זאגן פאר די וועלט, עטס זאלטס וויסן אז די couple איז געווען אויסגעהאלטן על פי תורה 150%, מלכי. יעצט קען מען שוין זאגן מלכה בת יבדל לחיים טובים בת ר' יידל הכהן. איך ווייס און אירע גוטע חבר'טעס ווייסן און איר חברים ווייסן אז זי איז געווען אזא אזוי connected צום אייבערשטן, א גאנצן טאג געטראכט וואס איז די רצון השם מיט א אמת. חוץ פון דעם חסד, זי איז געווען אזוי busy טון חסד מיט אירע חבר'טעס און מיט אנדערע. זי האט ארויסגעהאלפן אזויפיל פון אירע חבר'טעס, ממש פון די שווערסטע פראבלעמען, emotional פראבלעמען וואס זיי זענען דורכגעגאנגען. זי האט אריינגעלייגט אזויפיל כוחות און צייט, זי האט יעדעם געמאכט פרייליך, יעדער וואס איז געווען ארום זי איז אייביג געווען פרייליך. און דאס איז א זאך וואס אונז דארף מיר האבן יעצט אויף דעם דור, און אונז מוז מיר זיך אויסלערנען פון זי, און דאס וועט זיין א זכות פאר איר נשמה. אז אונז דארף מען מחזק זיין א צווייטע איד. צו די איד זעט אויס פרייליך פון דרויסן צו נישט, קענסט קיינמאל נישט וויסן, און כל שכן וכל שכן נישט דזשאדזשען א צווייטע איד. ס'איז נישט מעגליך במציאות אז גאנץ כלל ישראל זאל גיין אנגעטון די זעלבע, ס'איז נישט מעגליך במציאות אז יעדער איינער זאל זיין די זעלבע מדריגה. כלל ישראל איז א גרויסע פאלק, ס'איז דא אלע מיני מענטשן. אונז ווייסט מען ווען עזרא סופר איז ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל איז ער ארויפגעפארן מיט אידן וואס די אנדערע זענען געווען זייער judgmental אויף זיי, מען קוקט אריין אין עזרא אדער אין נחמיה ח', ז' ח', זעט מען אז ס'נישט געווען אזוי פשוט, but אין זייער זכות האט מען געבויט די צווייטע בית המקדש, אין זייער זכות האט זיך כלל ישראל צוריק געבויט. אונז דארף מען סטאפן צו דזשאדזשן א צווייטע מענטש, ער גייט נישט אנגעטון ווי דיך, נישט די זעלבע קאליר ווי דיך, וואס ווייסטו וואס ליגט ביי יענעם אין הארץ? די עולם דארף אנהייבן צו זיין מער accepting און פארשטיין אז מענטשן מאכן מיט. ליגט ביי יענעם אין הארץ. די עולם דארף אנהייבן צו זיין מער accepting און פארשטיין אז מענטשן מאכן מיט. מיטהאלטנדיג די לעצטע פאר חדשים דא, ממש איך בין געווען inside, האב איך געזען נאך א זאך וואס איז זייער וויכטיג אונז זאל מיר אלע ארויסנעמען פון דא, אז ווען מען הערט א מעשה דארף מען וויסן אז מען ווייסט נישט גארנישט, ס'איז אלעס rumors מיט נארישקייטן. כ'האב מיך אונטערגענומען פאר מיך אז any time כ'לערן א זאך, כ'ווייס נישט גארנישט. מורי ורבותי, קיינער ווייסט נישט גארנישט. מ'רעדט דא פון א הערליכע couple, א הערליכע פרוי, א צדיקת, א ספעציעלע פרוי, וואס האט זיך אמת'דיג אמת'דיג געלעבט מיט'ן אייבערשטן. און נחי, יבדל לחיים טובים, איך פארברענג מיט אים יעצט זיכער ממש יעדן טאג. ער טראכט פונעם באשעפער א גאנצן טאג און א גאנצע זאך, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיך יעצט, וויאזוי וויאזוי קען איך קאנעקטן, וויאזוי קען איך פילן א בעסערע דאווענען, וויאזוי קען איך גיין ווייטער. אונז מוז מיר קענען קוקן past די חיצוניות פון א מענטש. אונז מוז מיר לאזן א מענטש זיין נאטירליך און האבן זייער אייגענע זייער אייגענע וועג פון דעם דינען דעם אייבערשטן. ס'איז געווען 12 שבטים אין כלל ישראל. די שבטים האבן געוואוסט אז יהודה איז יודוך אחיך, ער איז געווען דער טאטע פון דוד המלך, מלכות בית דוד געדארפט ארויפקומען פון אים. מיט אמאל ווערט געבוירן א יונגע יוסף הצדיק, ער איז אינגאנצן אנדערש, ער איז נישט געגאנגען קיין סטראקעס, געהאט שיינע לאנגע האר, האט זיך געמאכט שיין. וואס האט יעקב אבינו געטון? ער האט אים אויפגענייט א כתונת פסים אליינס מיט זיינע אייגענע הענט, האט אים געזאגט, דו האסט ליב א striped shirt, דא האסטו א striped shirt. אונז ווייסן מיר ווער געווען די לענגסטע מלך אין כלל ישראל איז געווען יוסף הצדיק. 70 יאר האט ער האט ער ממליך געווען אין מצרים דארט, ער האט ארויסגעהאלפן אלע זיינע ברידערס. כ'וויל בעטן די אייבערשטער באשעפער, אין לנו על מי לסמוך, רק על אבינו שבשמים, די אייבערשטער האט אונז געגעבן כח ביז אהער, אבער הייליגער באשעפער, אונז קענען נישט מער. ווי לאנג נאך? די בילדינג דא ווערט גענוצט אפאר מאל א טאג, רבונו של עולם. מען קען נישט, אונז קען מען נישט, אונז דארף מען דארף אנהייבן צו רעדן מיטן אייבערשטן אזוי ווי דער הייליגער בארדיטשובער רב האט גערעדט צום באשעפער, מיט דעם וועל איך מסיים זיין, האט בארדיטשובער רב האט געזאגט, איך האב געווארט איין יום כיפור ביינאכט ער זאל ארויסקומען פאר כל נדרי, מען ווארט און מען ווארט, מען גייט שוין באלד צו כל נדרי, ענדליך איז ער ארויסגעקומען, ער איז צוגעלאפן צום ארון קודש, ער האט געגעבן א עפען אויף די פרוכת, ער האט אנגעהויבן צו וויינען, הייליגער באשעפער, איך רעד בעד כלל ישראל, אונז האמיר געזינדיגט, יא, מען האט געקוקט ווי מען טאר נישט, מען האט גערעדט לשון הרע, אלעס זייער פיין. ווער האט געמאכט די אלמנות און ווער האט געמאכט די יתומים? נאכן דאווענען האט מען געפרעגט די בארדיטשובער רב היתכן, האט ער געזאגט ווען מען רעדט צום רבונו של עולם דארף מען רעדן אזוי ווי מען רעדט איינער צום צווייטן מיט א אמת'קייט, אז א מענטש, א מאן און א ווייב קענען זיך נישט זאגן א פראבלעם וואס מען האט און וויאזוי מען פילט מיט יענעם איז נישט קיין נאנטשאפט. דאס דארף מען זאגן פאר רבונו של עולם אז אונז קען מען נישט מער. ליאורה שמחה איז א יתומה וואס אונז אלע. אוי, כ'האב זי געזען נעכטן, כ'האב נישט געקענט קוקן אויף זי. זי איז אזא זיס קינד, א ריינע נשמה. רבונו של עולם, אונז האמיר געזינדיגט. קיינער איז נישט פערפעקט. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבער ווער. מלכי, קומסט ארויף פון שמים, זאלסטו וויסן, אונז ווייסן יא, דו האסט א מורא'דיגע כח, שטייט אז מ'קומט אראפ אויף די וועלט פאר איין חסד וואס מ'טוט האט זיך געלוינט כדאי אראפצוקומען אויף די וועלט, האסט געטון טויזענטער חסדים יעדן טאג. כ'האב אביסל מיטגעהאלטן מיט איר חבר'טעס די לעצטע פאר חדשים, זיי האבן מיך פארציילט זאכן ס'איז נישט צו גלייבן, זי איז געווען א אויסטערלישע טערעפיסט, א אויסטערלישע ממש מיט די גאנצע הארץ ווי זי געהאלפן אירע פרענדס. מלכי די אלע זכותים וואס דו האסט, ביסט געווען אזוי שיין צו דיין מאן, האסט אראפגעברענגט א הייליגע נשמה, נעם ארויף די אלע ammunition און זע צו דאווענען פאר דיין הייליגע זיסע מאן, פאר נחי זאל מצליח זיין אין זיין לעבן. פאר ליאורה דארף איך דאך אפילו נישט זאגן, זאלסט דאווענען פאר זי, זי זאל אויפוואקסן emotionally געזונט און פרייליך, זי זאל האבן א גליקליך לעבן. און דאווען פאר דיין טאטע, איך האב געזען דיין טאטע איז אזא געטרייע טאטע, ממש מיט די גאנצע הארץ. ער האט נישט אויפגעגעבן, געטון וואס ער האט געדארפט, די וועלט האט געזאגט איין זאך, ער זאגט ניין, א טאטע איז א טאטע, ער האט אריינגעלייגט אין דיין גאנץ לעבן וואס ער האט אויפגעצויגן, וואס ער האט אריינגעטון פאר דיך, און ער וועט ווייטער טון פאר דיין נשמה, דאווען פאר אים און פאר דיין מאמע, פאר דיין ברודערס און שוועסטערס, און איך ווייס אז דיין שוויגער האט דיך אזוי ליב. כ'האב גערעדט צו זי, זי איז ממש מיט טרערן די לעצטע פאר חדשים, זאגט מיך, יו דאונט אנדערסטענד ווי שטארק כ'האב ליב מלכי, און דיין שווער, און דיינע שוואגערס, יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן מיט זייער אלע זאכן וואס זיי דארפן, דו האסט א כח, די משפחה האט יעצט א לויער אין שמים וואס גייט דאווענען פאר.